Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location. If this is your first time of coming across my YouTube channel, please guys, consider to subscribe. Press the notification bell in case we upload a new video, you'll be the first to be notified. Follow me on Facebook page, follow me on TikTok, the same name, YouTube Secretary. And please share my video. And for my subscribers, thank you very much. And for my followers, thank you very much. Invite more friends to subscribe to my YouTube channel, to follow me on TikTok. I beg, guys, I just dey come, I beg. Make una help me invite more people. Make una help me share my video. Make una press like, share. The most important thing, share your opinion about my videos. Don't just watch and go. Share your opinion. If I said the right thing, then una tell me. If I no still talk am well, una still tell me. Where I for still wrong, una still tell me. We are here to learn. Social media no be for just to come have fun, although fun still good, but no be to just come have fun and go. But we still dey try, we still dey learn to teach each other. We try to dey teach each other. Na abeg, una dey leave una comment down below, and please don't forget to subscribe, guys. Thanks and God bless you. My people, na about this man o. In case of the people who don't know about the story, according to the news, this man kpai im own pikin wey be say im born. Im own get pikin, dey go dey get pikin, small pikin wey just new dey come life. Na e go kpai for Libya o, no be for Europe, no be for Nigeria, for Libya na dem dey. I no know wetin enter the man wey be say na that small pikin wan come kpai, or whether na this thing, wetin just enter am. I no know the right word wey I wan use wey be say e go dey against the law for my video. Because if you get anything with yourself, na small pikin, wetin small pikin wan fit do for you? Na him say make you bring am come life, abi the pikin come beg you say, "Abeg, you wan come life o." Na you bring am come life, na you go still kpai the small pikin. Make you take know say this man even get sense. According to the news, he kpai am finish, he go put am for ground. If na man say wey be say e no dey work now, I go say, okay, na laziness make am do am. Maybe e want make e go send the woman now, say, okay, make e go work come for am, according to the way some men take dey do am, they go send their woman say make dem go work come for am. According to the news now, be say e go put am for ground for the farm wey dem for employ the man. Na where e for dey work, na e even go put the man, the farm wey for dey work, follow person, na e go put the pikin. Na e for go put am for ground, which means e dey work. So wetin be the reason why wey go make am kpai am? Na him hold am wey no fit cross, abi wetin? Because I dey see some people dey cross, they cross with small pikins dem. Wetin make am go kpai am? Some dey wey dey cross with three pikins. Some dey cross with two pikin. Only one pikin come go kpai am. Wetin that small pikin come do this man? Na my ladies now I wan talk to. Make we dey careful for the man wey we dey settle with, especially men wey we know say dem no fit want us before. You know say some men go just let you know say e no want you, but women go still dey push theirself, dey follow dem dey go, say e must do am finish. Some go talk say, ah, e no want again. The woman go say, eh, especially those maybe e don first remove one belle, two belle, three belle for am, go say, eh, after e don remove everything for am finish, na now who you wan come leave am for? Some go say e don spend the life, e don spend everything wey e don make for life, e don spend am for am. E must do am, e must continue the relationship. Women, make we dey get sense. If man tell you say e no want, make we try dey leave them. Because if na woman wey you first like before, you know, because person wey you like, as you like the woman, na so you go like the children. You no fit like woman say you wan like only the women, you wan love the woman, you no love the children. No dey possible. Most times na from women wey be say dem no fit want before, they dey push am, go dey push am. I no want o, I no want o, do your own o. The woman go say, lie lie o, you must do am finish o. Because if I say, okay, na message, then I wan send the woman say, okay, make e go do come for am, e dey work. So no be those our lazy youth wey be say, okay, na lazy youth for us o. No be only Nigeria dem for dey see lazy youth. E dey for everywhere. E dey for all the country. Lazy youth dey for everywhere. Lazy youth even dey for women. So if the man na lazy youth, e no go put am for ground for where him for dey work, cause the news be say he put am for where for dey work. So wetin go make am go kpai the small pikin? Imagine o. E no put the thing wey dey worry am, e no put am for person wey do am body. Na that small pikin come go put am. Why e be say some men, many of them be like that? Still dey for women o. If they reach outside, fear no let them talk. If they reach inside or become a okonga, na house dem for dey show their power. I no know why many people be like that. E still dey for small pikin sef. Dem no dey show their power for outside. Na house dem for dey show power. If you come be say you don tire for the place wey you dey, say you tire for the Libya wey you dey, you no carry your bag go house. If na cross you wan cross, you no cross. If you wan even change the woman to single mother, say you wan run leave am for Libya, e no better pass the way wetin you turn am to so. Abeg, men, abeg, me wan still beg una. If you know say you no want woman, stand on your word. You no need am, you no need am. If you like, e cry. If you like, she go cry till today till tomorrow. Let her know say you no want. And una say quick, dey let them dey know. No let woman come stay with you for 9 years, 10 years, 7 years, finish before you come know say you no want am. Because the very day wey you jam the woman, let's say, okay, no be, na the beauty na fit attract you. Because people dey believe say love at first sight. Yes, love dey dey, but na your character or na the one una take come take keep una sef. Na una go take decide say, okay, una wan marry. Some people dey, you still love am for the beginning. At the end, you know, you come dey see some kind character for the man body or the woman body. The feelings go dey die. As you just follow person 6 months, 1 year, you don see am say you no want am. Let am know, let everybody go their own. No be say you dey manage, you follow am dey go till 8 years, till 7 years. Later, you come say you no want again. And before you see the woman now, maybe you don reach 30 or don reach 35 before. Plus another 10 years, which is 45 years or 40 years. So abeg, men, if una know say una no need woman, una dey quick dey tell the woman, make the woman waka her own. If she like, make she cry today till tomorrow. Let her know say you no want, you no want. Than for una to come dey cause pain, this kind pain for that woman body. Una come dey maltreat the woman. Una know say una no need am for the beginning. Then una come see, based on say the woman dey cry, dey follow una. Una come let her born two, born three, come change am to single mother. The best thing, leave her as single. Leave her as single. You no want, you no want. Stand on your word. And women, if man say he no want, abeg, make we try, make we suffer dey take am. If you like, you spend heaven and earth for the man. He say he no want again. Leave am, make carry go. No get wetin you wan remove for your body. People dey wey be say they don lost, carry full container. He lost how much more say maybe you spend the how much for the man. If you say you wan go, say na even house na you build for am, say you wan carry go. Let am go. Than for you to come dey inside this kind pain or come change that woman enemy to single mother. Abeg, make we try to dey avoid all those things. Man say no want, leave am make go. Woman, if you no want, leave am make go. Thanks, guys, and bye.